Motakhe ang poster nai pegan ta. Ang bwsarok achai simi se ang oro tong tongo. Kaijak yang swkang se oro ang. Rikha, nong yak rikha, joto yak rikha, ekta chap lai thang le. Government ni ekta support. Baksa bahai okra rok tongmani. Hingke chwng khai omono uansukha, hingke bono khai tongkha. Hingke Rajanagar rogo jemon nok tisama hai khe, khaimya situation tei khe chwng bwswk bwthak mano maya tamo to chwng khaimya chwng to pressure rinai no, karon tam bagwi hinba omo to sorkar. থেকে আমরা আইছি। TISF করেছে, এটা মহারাজার ছাত্র সংগঠন থেকে আইছি আর কি আমরা। তো এটাই দেখতেছি। তো সবাই এলাকাবাসীর লগে কথা কইলাম, আমরা আপনারা থেকে জানলে না আমরা উপরে গিয়ে আরো রিপোর্ট দিব আর কি, কি হইতাছে কি না হইতাছে। তো ওদের না এখানে কোনো ব্যবস্থা টবস্থা না করে আমরা মানুষ টানুষ এরকম তুলনের ব্যবস্থা করতেছি, ইয়ে করতেছি, কোনো ব্যবস্থা করতেছি না। কালকে বিকালে মাইকিং করে গেছে, এবার আজকে সকালে মনে শুনছি, হ্যাঁ। হ্যাঁ, আমরা শুনছি। এখন কেমনে কিতা করবো, হ্যাঁ, কোনো একটা পুনর্বাসনের আমরা কোনো কিছু করছে না। আমরা এটাই আমরা তরফ থেকে আমরা মানে ভাবছি আপনারা কথা রাখমু কইয়া, যেমন আগে আবাসন যেমন বানাই দিছে রাধানগরে, ওই আছে না কোয়ার্টারটি যে বানাই দিছে যে খেজুর বাগানেও বানাই দিল, তো এখানে যারা আছে হেরার লেগেও যাতে সবাই বানানি একটা ব্যবস্থা হোক, এটাই আমরা ডিমান্ড করবো আর কি আমরা তরফ থেকে। কারণ ওখানে হঠাৎ করে উঠাই দিলে কই যাইবো, আর টাইমটাও একটু বাড়াইতে এটা আমরা একটু দেখবো কইয়া আমরা ভাবতেছি আর কি। এটা করেন না, এটা করতে চাইতেছেন, করেন। দেখি চেষ্টা করি কি করতে পারি আপনাদের লেগে। ঠিক আছে, আমরা আই তাহলে। হ্যাঁ। পুরা এটা। Ano tangka apni mani ayo. Ani bwsa, ani oro ani bwsa ta college paibai khe, BA paibai khe, ani ta chwrai kusu bo phai pori tongo. Bondo naharo suo pori o bondo wngo i phai pori khe bwsa rang tha. Nok swnamani bo loan thangkha. Abo Bamfront sorkar bo sorkar nok rio. Hwnkhe toro government to government ek BJP ho, Motha ho, sam. Eko chwngno notice rwmani to, bo maso sokaikha mo. 2 tarigo. O tal no April ni 2 tarigo. April ni 2 tarigo rwkha first ni notice. Erpore khe lot ni hwnkha khe koi tarigo rwphaikha mo? 11 tarik o. Hwnkhe obono bagwino chwng norokno duibar notice rwjakha. Chwngno manwi nokni manwi sorkar di, nokni nok twlangjaknai sorkarni jaga sorkar twlangnai hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk twlangjakha khe chwng boro tongnai. Chwng tabuk oro nokni uthuk twlangjakha khe chwng nokno bo koyo, chwng bubagrano bo koyo. Chini khoti puron ban chwng mana nango, loan nai se chwng nok tango. Chwng o loan bai khe sunai, chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini, chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga phano borok aswk bosor kwlwgwi tongkha. Chwngno borok saya, tamo hothat phai saphaiwi. Chwng belai kheno chayagwi maya, thwi maya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta neti rokno koyo. Chwngno chubathung, chwngno help khaithung, chwngno tongthai jaga rwthung, erpore borok kha jaga phano twlangthung. Chwng obono koyo. Chini phola se bathang diya, nogo khakchang diya. Biyang bo miking khlai thang baio. Satani pore no nor or nok kono di. Nok khali khe di ni sai thang baio. Belai ni wana o chwng. Bubagrano bo koyo, chini Ranjit sir no bo koyo. Phai kisa nai phaitung, chuba phaitung chwngno. Chwng bo jaga tongnai, bo jaga o thanai. Belai kheno wana o chwng. Aswk kwbangma chwng din tongkha. Kagoj potro to khlai jaya ko chwng. Bisi bwswk tongkha aro jaga? Tongmani to chwng 20 bosor no kasa kaisi wngkha chwng. Tophan aro document khaya chwng para o thangwi budrok rwio. Norok wngkha khe 30 bosor jaga o jaga paiwi de tongphai, MDA business khaite khaite tongphai mani. Business khaite khaite chwng oro jaga paiwi nok bara tongo se hinwi chwng tongjago ta, loan nawi tangkha ta. Hwnkhe chwng loan nawi ST corporation o loan nakha kaisa, bank o nakha. Obo tamo chwng tamo khe sunai. Chwngno nok baimani bo khoti puron rwya hwno. Hwnkhe chwng o loan no tamo khe sunai, chwng bo jaga thanai. Abo chini kotor rokno chwng koyo, kisa phainai phaitwi chini Ranjit sir, chini bubagra bo chwngno help khaitwi kisa chubathung. Chwng to bo jagani borok, chwng o jagani borokno, boni bwsano chwng. Obono chini koimung, chwngno kisa help khaiwi chuba phaitwi. Chwngno puron, khoti puron bo rwya, tongthai jaga bo rwya, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Sombarni dino norok nok khali khe ma rwnai hinwi sao, miya horo to muktwi maya. Tini bo haino soknani chanani kunu phano buj maya. Nai norok je jaga paimani, o je jaga phalnai, norokno jaga phalnai, bo khe biyangni bo jaga o tong, bo khe puila norok je pailai, bo khe bo bahai khlai khlai pailai? Jaga phalnai hwnkhe to oro tabuk oro Agartala ni no. Tabuk sukya bai manano, ano bai nwng to bwsai bwsa kwrwi. Kaisa jaga khali tongo, nwng chwng narwkjakno, nwng obo narwgwi rwdi. Nwng narwgwi nok tangwi tongdi hwnkhe ang rang kwrwi tang khe nok tangna ba, hwnkhe loan nawi phano tangdi. Hwnkhe loan nawi tangwi bo loan subaiya hwnkha khe kunu kisa ang to saimanya, je kunu wng thangkha khe norok ani ukuluk ma bachanai hinwi borokno ba ang sakha. Tei miya rogo bo ang bongno swngo, buko norok tabuk ano tamo saijo khaiya. Yang tabuk ani document bo kwrwi oro, para o sang voter list, oro voter list kwrwi hwnkha khe kunu khoti puron bo maya hinwi khwnao, miya bo sapaikha, councillor sapai hinwi o kokno bo twi teibo bokhorogo chabwi maya ang. Oroni document bo kwrwi hwnkhe chwngno khoti puron maya hinwi sao oroni document kwrwi khe. Hwnkhe tabuk ani loan bo subaiya. Hwnkhe tongthai jaga bo borok rwya hwno hwnkhe chwng bo jaga thanai. Chwng bokhorok chabwi bo maya. Abono chwng chini komi hwnkhe chini montri rokno chwng koyo. Chini Ranjit sir no phai chwngno naiphaitu. O kokno khwnawi bo bwkhao uansuktu bini bwsarokno. Chini bubagrano bo chwng koyo. Chwngno phai naiphaitu, chwng bo jaga o thanai. Chwng aswk bosor khlai tongmani walai khlaijakya, tabuk chwng khlaijakma hai wng tongo. Bo jaga thanai chwng. Bwsai bwsa kwrwi loan nawi se nok tangmani ang loan se thumaya kho. Ang saichung bwsa bo logi masa ma kwrwi. Chabwi maya, uansugwi maya. Obo swk ang siya. Aswk no koimung ani. Acha, kaka.